Seperti biasanya, stasiun Gambir hari ini tak terlalu sesak. Namun tidak kurang dari sebulan yang akan datang, stasiun Gambir pasti akan penuh sesak oleh para pemudik yang akan menyambut hari Lebaran. Pemesanan tiket kereta api secara online atau online ticketing sudah dapat dilakukan sejak 17 Maret lalu, dan kini penjualan tiket sudah mencapai 50%. Ya, terkait dengan sistem tiket kereta api yang sudah bisa dipesan 90 hari sebelum keberangkatan, untuk saat ini posisinya untuk tanggal-tanggal tertentu dan rute-rute tertentu yang sudah habis terjual. Di mana kalau untuk di wilayah PT KAI Daob 1 Jakarta, pemberangkatan dari stasiun Gambir maupun stasiun Pasar Senen, rute dari arah ke Jawa Tengah maupun Jawa Timur, untuk pemberangkatan H-9 sampai dengan H Lebaran pertama itu tiket sudah habis. Sementara kalau untuk dari Jakarta tujuan Jawa Barat seperti Cirebon maupun Bandung, baru di H-2 saja yang baru habis. Selainnya masih banyak tersedia. Ya, secara data nasional ini baru ya terjual 50%, di mana tiket selama masa angkutan Lebaran dari H-10 sampai dengan H+10, PT KAI telah menyediakan tiket secara total 2.200.000 tiket. Ya, dari 2.200.000 tiket tersebut baru terpesan 1.100.000, jadi 50%-nya yang terpesan di masyarakat. Online ticketing sangat disarankan kepada masyarakat, mengingat efisiensi waktu dan tenaga yang ditawarkan, sehingga tidak perlu lagi mengantre lama-lama di loket stasiun. Peningkatan kapasitas dan pelayanan juga sudah dipersiapkan oleh PT Kereta Api Indonesia, di mana akan ada 6 unit kereta api tambahan. Komposisi pembelian tiket ya, itu 80% sudah melalui online. Sementara 20% masih menggunakan penjualan di loket stasiun. Kita dari pihak PT KAI saat ini terus menghimbau, terus mensosialisasikan kepada masyarakat agar untuk pemesanan tiket ini tidak beli di loket stasiun. Baik pemirsa Binus TV, seperti yang kita ketahui, dalam waktu 1 bulan kita akan merayakan Idul Fitri. Dan jelang Lebaran, PT KAI Indonesia telah membuka pemesanan tiket secara online dari beberapa waktu yang lalu. Dan gelombang pertama telah mencapai 50% untuk pemesanan tiket, yakni dalam angka 1.100.000 tiket yang terjual dari 2.200.000 tiket yang tersedia. Gelombang kedua juga akan segera dibuka setelah mendapatkan 6 unit tambahan kereta api oleh PT KAI Indonesia. Kami juga menghimbau kepada masyarakat Indonesia yang ingin pulang mudik untuk menggunakan pemesanan tiket secara online atau online ticketing karena lebih efektif dibandingkan harus membeli tiket di loket pemesanan. Akhir kata, saya Septrani beserta kameramen Riano Niko melaporkan untuk Binus TV.